Naeng ro ma hami mandapothon tulang ni helanami, i ma na gabe haha parhundul di hami di ulaon sadari on. Antong baen damang ma musik na hombar tusi. Horas ma di raja i. Horas ma di raja i. Songon pandohan ni na matua, niampehon sigi ninna hubungkulan ni sopo. Molo tung naung tararas bis marga ni raja i, alai ndang sala hami manise. Asa songon nidok ni na matua, rajanami, jumolo ma sungkunonnami, dia ma marga ni tulang ni helanami, sidok boti hami. Mauliate ma di hamu, hamu parhundul nami, di hami tutu, i ma tulang ni berenami, marga Sirait ma hami. Mauliate ma tutu di Tuhan. Marga Sirait do hape raja i. Horas ma amang Raja Sirait. Horas ma di hamu. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parhasian on, tangkas do i ma di na pasahat sulang-sulang ni pahompu pargellengonta tu hami marga Silalahi Raja. Tangkas do tutu dipasahat nasida somba ni adat, somba ni uhum nasida tu hami marhite sulang-sulang ni pahompu. Ndang pulut raja bolon, holan hami ma parsaulihon i. Tung do pasahatonnami tu hamu, i ma na digoari sulang-sulang na gok ma tu hamu tong. Na marpangidoan tongtong hami tu hamu. Asa tangkas ma tutu sadari on naung sisada boru hita, rap tutu tangiangta i tu pahompunta i asa tu imbur-imbur ma poda i. Adong dipasahat nasida disi, i ma ringgit sitio soara ma on, haha parhundul. Molo pe tung songon on rumangna, uli las ma roha ni raja i manjalo. Asa i ma dalanta laho mamoda-modai nasida, lumobi ma antong pasahathon angka tangiangta tu Amanta Martua Debata, asa tung dipasahathon tu pargellengonta pasu-pasuna, lumobi ma i tu pahompunta, asa anggiat on pahompu siboan sangap di hita saluhutna. Antong songon pandohan ni na matua i tutu, hot pe jabu i, hot do martulang-tulang. Boru ni ise pe tutu dialap bere, na hot do boru ni tulang. Umbahen i, hupasahat hami ma, asa tongtong pasahat hamu ma di angka pasu-pasuna. Pasahat. Mauliate ma di hamuna di parhundul nami raja i Silalahi. Silalahi Raja. Santabi tulang, molo bere angka tulang bere. Alai molo di partingkian on, marhaha parhundul, raja i parhundul ma hita. I ma mangihuthon bere. Jadi di hamu, di parhundul nami. Mauliate ma tutu tapasahat tu Tuhan. Nunga boi denggan ulaonta di bagasan sadari on, jala dipasahat hamu tu hami tutu i ma tulang ni bere nami, i ma songon sulang-sulang pahompu. Las do roha nami tutu manjalohonsa. Jala parhitean ni tangiang nami ma tu Amanta Debata tu joloan ni ari on. Asa songon nidok ni na matua i, ndang hadudupan ninna anak dohot bere. Ama do tulang, anak do mambere. Di siala ni i, dison nunga jalo-jalo hami tutu. I ma songon sulang-sulang sian bere nami. Apala di bagasan tingki on, asa dohonon nami ma songon hata pasu-pasuna. Nian nunga gabe hamu bere nami dohot boru nami di rumah nami. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai ditambai ma angka pasu-pasuna dope tu hamuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di na laho marmudumudu pahompu nami naung pinalumehon ni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tung tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Jalo hami tutu, i ma songon sulang-sulang pahompu sian hamuna angka pahompu nami. Na marlapatan ma i tutu, molo di angka ulaon tu ari na mangihut, molo hami di jolo, mangihut ma hamu di pudi. Molo hamu di jolo, las mangihut ma hami di pudi. I ma tutu. Asa sisada tangiang ma hita tu ianakhonta, tu bere nami, tu boruta. Asa di parbatanggaon nasida, siganjang umur ma nasida. Songon i nang angka pahompu nami, sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Songon i ma sahat na di hami, sahat-sahat ni solu, sahat na tu hami. Sahat hujalo hami, i ma songon sulang-sulang sian pahompu nami. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma. Songon i ma, sidok boti ma hami. Sian dongan parkarijuan, ate amang Sitorus. Jadi, mauliate ma tongtong hupasahat hami di hamuna dua bona hami bolon. Songon i ma nang di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, raja ni tutur sian dua hasuhuton bolon. Nang mangalean tingki di partingkian on di hami dongan ni amang Sitorus on sian PT Wasko. Jadi di hita, waktu na gombalan tu halak hita mandok hata, parjolo ma gombalan. Langsung ma. Sisada hata ma hita saluhutna. Iya. Alai marjoget do hita kan? Iya, betul. Ibaen pe goyang na mambaga. Jadi, mauliate ma di gokhon dohot joujoumuna nang roha nami marnatampak di boru ni alaman. Singkat di bagas muna, di bagas partingkian on. Jadi, asa nuaeng pe laengku, na roha nami mandapothon hamuna nuaeng, tangiang nami ma tutu sian na lelengmuna. Asa anggiat ma martinangi Amanta na martua Debata di saluhutna na pinatupamuna. Jadi molo hita halak Batak, ndang na holan semata-mata ritual na laho patupahon na didok hita. Dalanta do on laho manjalo tangiang tu Amanta na martua Debata marhite saluhutna raja ni tuturta. Sahat ma i tutu angka tangiangta i disahathon Amanta na martua Debata tu tonga-tonga ni hamuna lae nami dohot keluarga besar. Jadi dison hami ma ro mambuat tangiang, tangiang nami ma. Asa anggiat ma tutu songon na nidok ni natuatua. Balintang ma pagabe tu hundul ma sitadoan. Arimuna ma gabe tu joloan on, ala denggan do hamu hupaihutihut hami sian nangkaning marsipaolooloan. Asa tu sanggar ma amporik, tu lobang ma isatua. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka pangomoan. Sahat ni solu, sahat ma i tu bontean, sahat ni logo tu Tigaras. Asa sahat ma hita on saluhutna leleng mangolu, jala horas horas tongtong ma diramoti Tuhan. Asa nuaeng pe amang pargual pargonsi. Aha ma lagu na unduk di rangna i, nga malo hamu mamillit i sian hami. Alai dia do lagu tu dia na ro? I ma dibaen, i ma tabaen ate. I ma isap parmusik, i ma dihalomohon hami. Ya, eo inna kai ina. Manang au ma jo marende. Manajer Senari Trio. Jadi, buatbuat nami, tung songon dia pe dohonon nami, laengku, sititi ma sigompa, olang-olang pangarahutna. Otik so sadia pe annon i, Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Parmusik, asa ro hami manjalang bona ni hasuhuton, baen damang ma na hinsa, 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 hinsa hian i. lobi-lobi niba di ho ulaon ni gelleng. Songon i ma las ni roha nami. Sehat na tu suang songon i ma nian lobi. Hahipason sian Tuhanta jalo hami. Dison ro hami hulahula pasahathon parbue ni holong nami marhite ulos pansamotan. Asi ma tutu roha ni Tuhanta. Sai tutu marsamod inang doli ma on, marsamod inang denggan. Ganjang ma umur ni namboru. Dohonon nami ma antong songon pandohan ni na matua. Adong hatungka ni na togu-togu ni lombu, adong hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma namborungku. Paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, tinogu dohot holena, togu ma antong di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang, sitorop rambu on. Antong dilehon Tuhan ma di namboru ganjang ni umur. Horas-horas, paihut-ihut, pinomparmu saluhutna. Songon i ma parmusik nami asa horas sahat tu i. Baen hamu musik ma parmusik. Damang dainang ma hami dison. Ala ni na dao jonok, i do umbahen na ndang boi ro boru hasian dohot boru hela. Tanda ni las ni roha ni simatua natoras. Dison diboan nasida do, diboan hami do parhidian ni pasupasu. Molo songon na nidok ni matua i, tong molo adong na pikirna, adong na niaduna. Molo sadari on pe ho manjalo pasupasu marhite sahat na pinasahatmu tu natoras. Sahat ma antong tangiang nami, oloi Tuhan ma i ito. Ganjang ma umur, ganjang umur ni laengku. Suang songon i nang angka pahompu nami. Asa anggiat ma ito boru dohot hela manang aha na sinadar roha, dipasahat Tuhan ma i marhite na manjalo ho longki tangan ho dohot laengku tu Tuhan i. Las ma roha ni badanmu, las ma rohamu tontu. Dison hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Pinta nami ma antong tu Amanta Martua Debata, asa anggiat ma ganjang barita horas, ganjang barita badia tu boru nami nang hela nami. Anggiat ma songon nidok ni na matua i, itongku, tumpur ni tangga, tumpur ni horong. Tutu dia hamu mangan angka aha na niula ni tanganmu, luhut ma dipasupasu Tuhan. Suang songon i nang di pahompu nami. Asa anggiat ma tutu on anak na pistar on di parsikolaan, sioloi ajar on di hamu. Suang songon i on tu ari na mangihut on, biar ma di dalan Jahowa ma on, asa sitaporot ibana gabe pararathon barita. Dohonon nami antong tu pahompu nami songon pandohan ni na matua i, asa dangka ni duri tanggo pinaganda i antong. Impul magodang ma nion pahompu nami mangantongon, sitongka ma on panahit-nahit on. Suang songon i dison. Sekalian ma, unang margata-gata, huboan hami do dison martarhela. Na patuduhon ma on di ho hela naung dipasahat ho simatua. Tu ari na mangihut di angka ulaon ni simatua, hulahula, tong ma antong patuduhonon. Patuduhononmu ma. Asa tanda ma tutu, pak ni raja, pak ni horong, anak ni raja dohot Enangku pinompar ni na mamora. I ma hata nami, simatua, bapa dohot omak. Las ma roha, las roha i tutu. Dohononku ma panimpulina, sahat solu sahat di dolok tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang, sitorop rambu dohot mandar hela on. Sahat ma hela nami dohot boru nami, dohot pahompu nami, pahompu parhorasan. Mangihut ma antong tu angka hagabeon. Parmusik nami, iringi damang hami, marhite musik ni damang i pasahathon parbue ni holong nami. Ginjang baen hamu capna i. Begitu indah kasih sayang hula-hula itu sama menantunya. Songon dalan nami ma on tutu. Martangiang tu adopan ni Tuhanta Debata. Sadohonon ma songon nidok ni situa-tua. I ma taringot tu ulos naung manaek sipasahaton nami asa songon ganjang ni rambu ni ulos on ma tutu di hamu amangboru nami. Ganjang ni umurmuna di hamu. Sahat, sahat ma solu, sahat tu bontean. Dohot pasahat hami ma ulos on tu hamuna songon dalan nami mangido tu Tuhan Debata. Sai tongtong ma tutu hamu saluhutna didongani Tuhan. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi tu produksi nami baen hamu ma. Hami dison, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma pangidoanta tu Tuhan, ganjang ma umur ito. Salomak silinjuang, lomak silinjuang, tu dia pe mangan, asa tusi ma dapotan angka bangsa. Mauliate ma parmusik nami, baen hamu ma parmusik. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa tung ganjang ma tutu umurmuna, ganjang ma angka pasupasu na dapotonmuna tu angka ari na ro. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma ulos on tu pasahat hami tu hamuna, sahat ma hamuna saluhutna amangboru nami. Sadari on dohot salelengna, sahat tu panggabean, sahat tu. Emma tutu. Musik nami, naeng hamu ma na hombar tu. Masuk ma ibotona. Tahe ma, mangulosi pamatanmuna, anggo pasupasu i sadari on Tuhan do di alomuna. Asa songon hata ni situatua ma tutu dohonon. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hamu ma tutu ulos on tu amangboru nami, sahat ma tutu hamu tu panggabean. Songon i ma tu parbangsa. Asa, baen hamu parmusik. Masuk ma muse Ama Lastri boru Sianturi. Pomparan i do mambaen las ni rohana. Jadi dison tanda ni las ni roha nami. Antong huboan hami do dison pangitian ni pasupasu, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Molo pe tung songon on rohamuna, las ma roha ni tondi, las ma roha ni bana. Tuhanta ma antong hamuna mangulosi partondion. Holan mangulosi badan do hita. Dohonon nami ma antong songon na nidok ni na tua i. Asa andor hatungka togutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu lombu. Nang saur matua ma iboto nami. Paihutihut pahompu. Sahat tu na marnian dohot sahat tu. Emma tutu. Asa sahat solu tinogu dohot holena. Hupasahat hami parhitean ni pasupasuan tu ibotongku. Sahat na ibotongku manggomgomi saluhut pomparanmu tu angka ari na mangihut, sai siganjang umur didongani Tuhan. Parmusik nami, musik nami amang, asa hupasahat hami parhitean ni pasupasu tu pargomgom ni raja ni amangboru nami. Ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Laos pangidoanta ma tu Tuhan, anggiat dioloi pangidoanta marhite ulaonta di bagasan sadari on, sitorop pinompar ma hamu amangboru tu angka ari na mangihut, apal-apal pansamotan jaloon hamu sian Tuhanta, siganjang umur hamu, tu angka na mangihut di na laho pangiring-iring pahompu, sahat ma tong tu na marnini, sahat tu na marnono. Dapot ma sahat na matua ma borungku na borungku. Asa andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor matiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu pangiring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Huhut di masu-masu hata. Baen hamu parmusik nami, na parmusik. Nunga mulai hamu na sogot sahat ro di tingki on mangujungi di ulaonta na pasahat ulos nami. Marhitehon ulos na ganjang sitorop rambu, pangidoanta las pangidoanmu, tangiangmu tu Amanta Debata. Sai siganjang umur ma amangboru sitorop pinompar tu angka na mangihut. Dapot ma songon ina matua i lomak silinjuang lomak sinaboan. Tu dia ma borungku mangalangka rap angka ianakhon saluhutna, sai tusi ma dapotan angka. Musik nami ma na parmusik. Anggi doli hulahula, ima sian Punguan Si Raja Tambun na adong di Pulau Batam, marga Tambunan. Jadi molo sian Kristen do di Sandegara mungkin nasa hamu sebagai keluarga. Jadi molo sian adat habatahonta, molo tung pe apala di sadari on mausa hamu sebagai keluarga, sai anggiat ma marhite on pangidoanta ma tu Amanta Pardenggan Basa, asa anggiat gabe keluarga sitiruon ma keluarga ni halak laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari. Jala tongtong ma diramoti Tuhan, dilehon Tuhan angka pangaramotion dohot di angka pargarion pe. Tongtong didongani Tuhan, diramoti Tuhan angka pansalongan. Sai tu dia pe halak laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan angka parsaoran. Songon i tong nang di angka berenami, sai anggiat ma tu joloan ni ari on didongani Tuhan, dilehon Tuhan di halak i angka hahipason, baik di angka parsikolaan, tongtong ma boi diikuti halak i, jala tongtong aha angka na diparsinta ni roha ni halak i, songon i na diparsinta ni roha ni lae dohot ibotonami, dipasahat Tuhan ma i tu joloan ni ari on. Songon i tu joloan ni ari on, jala on sebagai pangidoan tu Amanta Pardenggan Basa. Tangkas pe jabu suhat, tumangkas do jabu bona. Tangkas ma hamu ibotongku dohot laengku maduma, tangkas ma mamora. Asa nian silong ma jonok tu panggomgoman. Pardongan saripeon halak lae dohot ibotongku na so masirang, tongtong didongani Tuhan, tondingmu masimanggomgoman. Jadi di halak laengku dohot ibotongku, ro hami dison mangalehon ulos, ulos siganjang, jala hita silas ni roha, jala torop di angka pinompar ni halak lae dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Songon i jolo-jolo tu ma dohonon nami, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on, sahat ma tu parsaoran, sahat ma tu panggabean. Mauliate ma di hita saluhutna, jala pasahat nami ma muse tu hambel nami Silalahi. Mauliate. Mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma tu hita na marhaha. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, hombar ni ompunta Silalahi Raja boru bere di beberean on, di inganan on, naung marnangin hita ro laho mananda mangadopi ulaon ni iboto nami, suang songon lae nami. Suang songon i ma tutu di hamu anggi doli nami Si Raja Tambun, mauliate ma hamu di roha nami, tu hamu anggi doli, naung ro hamu mandongani hami, mangadolimu di ulaonta di sadari on. Suang songon i ma tu hamu lae nami, suang songon i iboto nami. On ma haroro nami lae, ito, sian tonga-tonga ni parsadanta. Na mandohot marlas ni roha hami di ulaonta di sadari on, denggan jala uli do dipaihut-ihut hami sian na sogot mangulai sahat tu saonari. Gok las ni roha ma tutu iboto nami suang songon lae nami dohot nang angka bere nami. Dison nangkaning nga mardalan di ulaonta. na pasahat batu sulang hamu tu hami hulahula. Sai anggiat ma tutu di ari sadari on sahat tu ari na mangihut. Denggan ma parsaripeon ni halak ito nami dohot lae nami, angka barita horas, barita gabe ma sibegeon nami sian lae nami dohot iboto nami di joloan ni ari on. Denggan ma parsaripeon ni halak iboto nami. Songon hata ni natuatua tutu. Nunga marsaripe be hamu di sadari on, dipasahat hamu batu sulang tu hulahula. Sai anggiat ma songon tangiangta ma i tu Ompunta Debata, asa anggiat rumah tangga na gabe, rumah tangga na silas ni roha ma hamu tutu tu joloan ni ari on. Jadi dison lae, ito, ro hami sian bebehana ni punguanta pasahathon songon angka na dasar na adong di tongatonga ni parsadanta. I ma dison pasahat hami ulos sian tongatonga ni parsadanta i. Las ma roha ni halak na inang, las ma roha ni halak na lae. Tung songon on pe na boi ulos sitanggo rambu, ulos sitanggo rambu na boi dipasahat hami tu lae nami dohot iboto nami. Tanggo ma antong parsaripeonmu tu joloan ni ari on. Jala angka barita na denggan, barita horas ma antong tu joloan ni ari on di halak lae nami, songon iboto nami. Jadi i ma ra sihuhatahon. Jadi selamat ma. Tongtong olo-olo nami selamat tu halak lae dohot iboto nami. Gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon ma sian on sahat tu joloan ni ari on, tarlumobi di tongatonga ni parsadanta, asa tong gabe patarida hamu ma hamu dirimu di tongatonga ni parsadanta, asa lam denggan parsaoranta di tongatonga ni parsadanta. Boti ma sian hami PH, mauliate ma, pasahat hami ma tu hamu. Manambai hata ni dongan di hamu iboto dohot lae. Hombar tu dos ni rohanta di punguanta. Ai ma na laho tapaihutihut tu angka ari na mangihut. Molo ndang sude pe hami pasahat ulos herbang, singkat ni ulos ma sian hami hulahula pasahaton nami tu hamu. Molo pe tung songon i annon, otik so sadia dohonon nami antong songon pandohan ni na matua. Asa sititi sihompa, holang-holang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni punguanta hulahula paribanmu saluhutna. Gomgomonmuna ma antong i parsaulian. Tuhanta manggohi pasupasuna. Asa sahat solu, sahat tu logu. Tu bontean hupasahat hami ulos herbang, ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma laengku dohot ibotongku tu parhorasan. Diramoti Tuhan parsaripeonmuna. Nang songon i angka bere nami, ianakhon ni punguanta i, di purpur magodang ma i antong sihompa panat na hiton, anak na pistar ma i di parsingkolanna, lumobi sioloi raja. Songon i ma sahat ni hata sian hami. Lumobi ma di angka na marpariban di boru nami on pasahathon silas ni roha nasida, baen hamu ma antong musik na kira-kira i ma, baen damang. Ima tutu di ari na uli, di bulan na denggan, apala di ari sadari on. Ima tutu di keluarga ni pahompu nami. Na marlas roha hamu, ima na pasahathon somba ni uhum somba ni adatmuna, i ma tu raja ni hulahulamuna, i ma amangborunami marga Silalahi. Jadi dison ro do hami, i ma di ontanganmuna tu ompumuna marga Simanungkalit, i ma tutu di na ro hami mangkalashon. Anggiat ma tong marhitehite pesta manang na ulaon na pasahathon somba ni uhum somba ni adatmuna hamuna tu raja ni hulahulamuna. Marhite tangiangnami sahat ma tong angka na uli, sahat ma angka na denggan tu keluarga ni berenami manang na pahompunami. Jadi dison adong do boan hami ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu. Ganjang ma tong angka barita na uli, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, tarlumobi ma ganjang ma umurmuna, i ma di na mangalugahon keluargamuna. Hapal ma tong angka pansamotan di keluarga ni berenami pahompunami, i ma di na mangalugahon keluarga on, tarlumobi ma di na marboruboru angka pahompunami. Sahat ma tong na uli, sahat ma na denggan, marhitehite ulos na pinasahatnami, pintanami ma tong tu Amanta na martua Debata, dipasahat ma sude angka pangidoanmuna, marhitehite angka pasupasu ni angka raja ni hulahulamuna saluhutna. Jadi asa dohonon ma songon ni situatua, lomak inna silinjuang, lomak inna songon baboan. Tu dia pe hamu mangalangka, berenami pahompunami, tusi ma hamu dapotan angka pangomoan. Eme sitamba tua inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata na martua, horas ma hamuna luhutna diparorot. Asa sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma sahat hami ma tong ulos on parhiteannami, sahat ma pasupasu ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna. Horas sidok boti nami. Dison do hami ro tulang rorobot, i ma marga Purba. Digokhon do joujoumuna, nunga hualusi hami di bagasan tingki on. Di hamuna pahompunami. Rap martangiang ma hita tu Tuhan. Ndang holan hami, molo holan hami kurang pas. Jala ingkon gogo do hamu martangiang tu Tuhan, mangidohon di saluhutna ringkot di parngoluon. Sian hami ompungmuna marga Purba mangidohon tu Tuhan, sai ditambai ma di hamuna asi ni roha siganup ari. Ditambai Tuhan ma di hamuna hahipason. Dilehon ma na ringkot i di parngoluonmuna siganup ari. Pasahat hamu ma ngolumuna tu Tuhan, asa Tuhan na mangaradoti hamu di saluhut pardalanan ni ngolumuna di siganup ari. Hami pe ompungmuna keluarga marga Purba, sai lam tu hipasna ma di na mangaradoti pahompunami. Di hamuna pahompunami, rade do rohanami pasahathon las ni rohanami tu hamu. Manang na songon dia pe annon ulos na ganjang sitorop rambu sipasahatonnami di hamuna. Tipis manang hapal, pasupasu sian Debata ma di tangiangnami, jangkon hamuna mansai ulos. Tung songon i di pardalanan on di ulos sipasahatonnami, na lam mangulosi badan dohot tondimuna. Las ma rohamuna di na mambahen. Songon nidok ni hata situatua ma sipasahatonku di hamuna. Pangkat na horas, tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Simonang-monang ma. Ia, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Ro do hami tulangmu saluhut na adong di Pulo Batam on, songon i nang sian Bolaang Masogo, songon i nang angka tantemuna, simatuamuna, bapaudamuna, luhut rap do hami saluhutna na adong di Pulo Batam on. Mauliate ma di Tuhanta, nunga tutu nangkin mardalan denggan songon adat ni sibatasonta, songon pasahat sulak-sulak pahompu tu daerah. Tarlobi ma di pahompunami, boru-boru magodang bagi sipangkawai pahompunami. Sian tutu nunga las ni roha hita saluhutna, tarlobi ma di na marhula-hula. Di hami pe tutu tulangmuna, mansai las rohanami. Molo songon on tutu parrohami tulangmuna pada tingki on, ba las ma rohamuna, jangkon hami saluhutna keluarga besar Silalahi, songon i nang Sitorus. Jadi hami tulangmu tutu, na pasahathon ulos ma hami tutu. Molo tung ganjang pe ulos on, pendek pe ulos on, ampal pe ulos on, parhitean nami ma on pinta tu Amanta na martua Debata, asa unang i tutu joloan ni ari on, keluargamuna dipasupasu na pote marsipasahat na lomak di joloan ni ari on, sehat-sehat di saluhutna, sakeluarga, sipuru ma tutu saluhut si keluargamuna saluhutna. Botima, bere. Dokkon ma biasa. Asa pinantikhon bujur ma tutu di Debata. Tu dia pe panumparan, tusi ma na pasadia. Asa sahat di solu, sahat di bontean, sahat di Tigaras, sahat di Bulumbun. Sai sahat ma tutu di Bulumbun, sahat ma parhorasan, sahat ma panggabean. Botima. Musik. Santabi jo, parmusik nami. Mauliate ma tutu di hamu hulahula nami, tulang nami saluhutna. Naeng pasahat pangoli holong ma hamu marhite ulos na ganjang sitorop rambu i tu hela nami dohot boru nami, i ma pahompumuna, beremuna, ibeberemuna di tingki on. Hami pe sian pargellengonmuna marga Silalahi, ndang tarbalos hami angka hinadenggan hinauli na pinasahatmuna tu hami. Marhitehon angka pambahenanmuna dohot waktu na pinasahatmuna mangihuthon hami hulahulamuna marga Silalahi apala di tingki on. Raja nami, raja bolon, molo tung pe holan hata mauliate na boi tapandok hami, anggiat ma pangidoanta tu Amanta Debata dioloi angka tangiangmuna, dioloi pangidoanmuna. Sai siganjang umur ma tong hela nami on, beremuna on, pahompumuna on tu angka ari na mangihut. Anggiat di angka pangidoanmuna i dioloi Tuhanta ma i songon tangiangmuna tu angka ari na mangihut. Raja nami, raja bolon, ianggo sangkap ni roha nami na ingkon hupajongjong nami hamu, ro hami laho manomba raja i, asa tung las roha ni raja i. Alai ndang tarbahen hami dope raja nami songon pangidoanmuna i, songon pandohan nami nangkiningan i. Alai adong pandohan ni na matua i na mandok, ndang sundat inda burung, molo tung sangkap, tung sangkap pe jolo di badia, ndang sundat adat dohot ulu. Na naeng sipasahaton nami tu hamu raja ni hulahula nami, molo tung pe holan sogot tangan nami dohot somba hami mangelek i tu hamu raja ni hulahula nami, las ma roha ni raja i. Sidok boti ma hami songon pandohan ni ompunta na parjolo i, sasititi ma na sihompa, godang les ni ruma. Molo tung songon i pe dalan nami laho pasahathon somba ni adat somba ni ulu tu hamu raja nami, Amanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Sidok boti ma hami, parmusik nami, baen hamu ma na partusi. Dison di na ro hami horong ni hulahulamuna saluhutna, pasahathon pordoi ni holong nami tu hamuna. Jala mauliate ma tu molo tapasahat hami denggan basa i, na mangalehon ari na denggan di bagasan sadari on di hamuna las ni roha. Leleng jala batin na adong na pinaima, adong na miarina. Anggiat ma sahat na uli na denggan di bagasan tingki on tutu do hamu. Diolophonkon Amanta na martua Debata tu tongatonga ni keluargamuna. Songon i nang dakdanak na pinalobi on na maranak marboru. Sai anggiat ma iburhur magodang on, pistar-pistar jala sehat-sehat tu joloan on. Sioloi ajar, tarlumobi sioloi ajar na sian Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhan, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, pinantikhon ujung ma di partapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i do sahat-sahat ni solu, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat gabe jala horas, jala tongtong diramoti Tuhan. Asi roha ni Tuhan saluhutna, tung songon on pe nuaeng di haroro nami, sai mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Gabe sian hami. Horas ma di hita saluhutna. Tarpuji ma Tuhanta na mangiring pardalanan ni ngolunta ari parhita tu ari na uli ari na denggan on. Gokhon ninna sipaimahon joujou sian i. Na parjolo naeng sidohonon nami tu iboto nami, Ompu Lumaria Sitorus boru Sirait. Las roha, boi dope sehat iboto nami di partingkian on. Molo tung hata ni natuatua i na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, gabe tangiang ni leleng nami. Asa ganjang ma umur, taihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Na i tong, songon i ma nang dohot di amangboru nami saluhutna, ianakhon ni iboto nami on. Asi ma roha ni Tuhan. Ditumpak ma sude angka ulaonmu, sahat di na sinta ni rohamu, tubu tu lomo ni roha di Tuhan. Tulus ma na sinangkapan ni rohamu. Dipasupasu Tuhan na niula ni tanganmu. Asa adong parsaulihononmu, tarlumobi ma di na marmudumudu pahompu nami. Asa di tingki halehetan nai muse, manapu hamu di na uli di na denggan, parsaulian marhite pasupasu ni Debata. Molo di haroro nami. Marhite gokhon dohot joujoum, tarpasahat hami parhitean ni tangiang nami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asa barita gabe, barita horas tu ganjangna begeon nami saluhutna, tarlumobi ma begeon ni iboto nami nang sude na humaliang di bintang ni bolonta sadari on, lam dipasupasu Tuhan ma hamu di parsaripeon. Dao barang ni parsahiton, dapot na pinasahat ni rohana, asa marhite sian i lam ganda las ni rohana. Antong dohonon nami ma, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, amangboru nami, namboru nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa eme sian matua ma parlinggoman ni sitorop, Amanta Debata do na martua, sude ma hamu diparorot. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ni Roban ni Bulan. Marhitehite ulaonta sadari on, di na ro hami, tulangmuna, ompumuna, pasahathon hata na uli, hata na denggan, na gabe tangiang pangidoan tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, jala halak sahat tu parhorasan. Botima sian hami. Di hamu keluarga besar ni bere nami Sitorus, tarlumobi ma i di keluarga ni pahompu nami nang di boru nami na ro sian huta. Ate, bereng jo tuson boru. Nah, molo di Sirait, boru Sirait do hamu. Alai molo di boru nami, boru nami do hamu. Ate, boru Manurung. Tangkas do i padan nami tingki na i, na mandalo tingki marangkup ate. Nah, di do. Jadi, mauliate ma, dison ro do hami tulangmuna mardongan las ni roha. I ma di na mangalusi gokhon ni joujoumuna di las ni rohanta pada di tingki on. I ma di pahompu na pasahat sulangsulang pahompu nasida. Mauliate di Tuhan, denggan tutu mardalan ulaon i di bagasan las ni roha. Parjolo dohononku tu ho ito, lingkopna i di rohami ulaon ni ianakhon on. I do tehe ito tinggal. Di Siantar tulang. Di Siantar. Oh, Siantar tu Pulo Batam on. Huparhumpan tu ho. Sehat, sahat tu Pulo Batam on. Hubereng ho nangkin jalo ho ulos pansamotan setor irana, huhilala las ni roham. Ate, jadi las ma roham ito, na dijalo ho be, aturus ulaon ni anakhonmu on dohot pahompumu on, manjalo pasupasu sian angka hulahulana. Asa dohononku ma tu ho ito, tangiang nami tu Tuhanta i. Sai dilehon Tuhan ma di ho pasupasu. Dilehon ganjang ni umur, dilehon na hahipason, dilehon na gogo. Asa margogo ma ho antong boru, mangajarajari dohot mangodaoda i di angka ianakhonmu on. Asa dohononku ma songon hata ni situatua. Andor halumpang ma patogutogu, andor hatiti patogutogu horbo. Nunga nang pengen saur matua ho ito, pairing ni angka pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Sidohononku ma tu ho ito, Tuhan Yesus itu ho ito, Tuhan menemani ho di pardalanan. Mulak ho sahat tu Tuhan di bagasan hahipason dohot las ni roha. Asa na hurang tano-tano maranggi masihanggoman. Molo tung badanta pe ito padaodao, tolongna i ma na sai masihanggoman. Nunga saut do, nunga tulus do sangkap ni roham. Dapot rohangku do i na saleleng on, sai adong na solot di roham. Adong na gompang di ateatem. Ala so pasangaphon ho dohot angka hulahula. Hape nunga gabe ho, hubereng angka pahompu i. Nga magodang, tolu. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai tu denggan ma antong di hamu tu jolo ngolungolu. Sai dilehon ma antong di hamu angka pasupasu tu jolo saut, tangiang nai ma antong Tuhanta i. Dilehon nang ganjang ni umur nang gogo, dilehon nang angka hahipason, dilehon nang angka tiur ni angka pansarian. Asa dohononku ma songon dohot umpasa ni situatua. Hau sipantolu ma di lombang ni pangambaran. Sai leleng ma hamu pahompu mangolu di hadiah ni angka pomparan. Emma tutu. Songon i nang di angka pahompu nami na tolu. Anggiat ma tutu asi ma roha ni Tuhan. Jadi guru magodang angka pahompu, sidok angka na ito. Sai angka dakdanak sipairingiring on ma antong di hamu. Na ra pairingiringkon dope tu joloan on. Asa mangiringkon anak ma on, mangiringkon boru tu joloan on, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Emma tutu. Asa mangalusi anak ma tanggopi na i. Simbur magodang antong angka dakdanak, sitongka panang panai na hiton. Nuaeng pe di hamu, tarlumobi di pahompu, di las ni roha nami, songon parguru ni holong nami. Adong do tong pasahaton nami songon ulos, dalan nami na mangatur hata na uli, hata denggan di hamuna saluhutna. Asa ulos na ganjang ma on antong, ulos sitorop rambu, jala ulos sahat. Sai ganjang ma umurmuna tu joloan on songon parpuasian, dipasahat Amanta na martua Debata. Torop maribur ma nang angka pomparanmuna. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hamu, sahat ma hamu tu panggabean dohot parhorasan, sahat ma nang tu saur matua. Asa dohonon do songon i. Di hami angka pargellengonmu, di na ro hamu mamasumasu hami di pargellengonmu. Anggiat ma dangka ni tangiangmu tu joloan on, lam tamba ma di hami angka pasupasu nang angka las ni roha. Ndang ditingki on pe amang raja nami, molo sungkul hamu pasahathon angka holongmu marhite ulos. Ndang tarbaen nami amang raja nami, tanganmuna marbungabunga. Molo tung pe na holan na surdung tangan nami amang raja nami di na manjalang hamu. Adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat na bulung anggo so sangkot. Ndang sundat tangan nami amang raja nami, ro manomba hamu manjalang hamu. Tung so sadia pe na tarbaen. Molo tung pe holan surdung tangan nami amang raja nami, mangkalashon ma roha nami baenonmuna. Boti ma amang raja nami, sude boti ma. Gabe ma amang boru, amang parmisi. hami tutu rentang ni rohamu, denggan dipatureture hamu ulaon ni helanami dohot borunami. Umbahen i, dison adong do huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Dalannami do antong mangido tu Tuhanta, asa anggiat ma disangkaphon pasupasuna tu hamu saluhutna amangborunami, namborunami. Molo pe tung songon on rumahna amangboru, hita do sonari hita marsogot. Hinaulina i ma jangkon hamu saluhutna. Asa dohononnami ma antong songon ni na matua, asa balintang ma pagabe tu hita dohot sitadoan. Ari ni hamu amangborunami na marhahamaranggi do saluhutna gabe jala horas. Tangkas huida hami hamu marsipaolo. Emma tutu. Asa sahat solu ni lomo dohot holena, toho ma i antong di rondang ni bulan. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma hamu amangborunami, namborunami tu panggabean. Mangihut ma antong tu parhorasan. Parmusik nami, baen hamu musik ni asa hupasahat hami ulos na ganjang. Horas, horas, horas. Iya. Di hita na mar Tangkas do tutu, songon nangkin hata ni amangborunami, di hamu na marhahamaranggi, uli tutu. Huida hami, anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut di ulaon ni on. Dongan tubumuna on, i ma helanami borumuna on. Tongtong ma radot-radoti hamu tutu, ture patureture hamu. Asa ganjang barita horas begeonta, ganjang barita gabe sian nasida. Amangboru, namboru tu namboru. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua i. Andor halumpang ma antong patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang saurmatua ma amangborunami, namborunami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu antong di lombu ma tu bagian. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma amangborunami, namborunami tu panggabean. Laos mangihut ma saluhut tu angka parhorasan. Parmusik nami, iringi hamu hami dohot musikmuna i. Horas, horas, horas. Di borunami, berenami, ibeberenami. Pamoruonmu, boru, bere, ibebere ma saluhutna halak horna te. I do amangboru? I do. I do. Jadi di hamu pargellengon ni amangborunami. Las ma rohamu, hami pe tong las rohanami, holan hubereng hami hamu boi tipak parhundulmu di raja ni amangborunami. Antong hata ni na matua i pasahatonnami tu hamu, asa anggiat ma amangboru, namboru, di ulaon ni hulahulamuna on. Tongtong ma patuduhon hamu tutu di las ni rohamuna i. Asa talu dipasupasu hamu marhite hulahulamu, suang songon i marhite hami sian hulahula nasida. Manang aha na niula ni tanganmu, dipasupasu Tuhan ma antong i. Asa dohononnami songon pandohan ni na matua i, asa tumpur ni pangkat i antong tumpur ni hotang. Manang tu dia pe amangboru, namboru mangalangka, luhut ma i antong dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Suang songon i ma di angka pahompu, angka ianakhonmu saluhutna dipasupasu Tuhan ma i saluhutna. Sahat solu antong sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, antong pintanami tu Tuhanta, dipasahat ma hamu angka parhorasan, mangihut ma tu angka hagabeon. Parmusik nami, baen hamu musik asa hupasahat hami. Horas, horas, horas. Borunami. Mauliate ma di Tuhanta di bagasan partingkian on. Boi tutu mardalan di bagasan las ni roha ulaonta di bagasan sadari on. On pe tutu di hamu amangborunami, Songon naung pinajolo ni punguan, sitonga-tonga ni punguanmuna, hamu amangboru nami. Adong do huboan hami dison ulos siganjang rambu. Anggiat ma tutu songon ganjang ni ulos on, lam ganjang ma angka parbinotoanmu tu angka ari na naeng ro, di na laho dipajolo hamu sian tonga-tonga ni parsaoran ni punguan i. Anggiat ma tutu gabe taruli saluhutna di angka ulaonmuna tu angka ari na naeng ro. On pe hupasahat hami ma ulos on, anggiat ma tutu gabe las rohamuna, songon i nang hami las roha nami saluhutna horong ni hula-hulamu di na pasahathon. On pe di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar. Sian hasuhuton, sian angka bona tulangna dohot angka na mangihut. Gokhon sian upa, jojor sian usa. Tutu marsangkap hamu, dipatulus Tuhanta i. Dison, gabe hami do tutu gokhonmuna i. Sai anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan. Lam ditambai ma di hamu rejeki, tambai na hami. Sai tu pistarna dipargogoi Tuhanta i, dilehon bisuk. Anggiat tu dapot asi ni rohana, asa lam marasi roha. Tarlumobi tu Tuhan. Jadi tung songon i pe hata nami sian hami, donganmuna saparkarejoan, donganmuna marsoal, marbada, rap mengkel, rap tangis. Sai tu denggan na manjolo parsaoranta, rap mengkel ma hita tu ari na naeng ro. Mauliate ma, suhut i ma hami. Horas ma hita saluhutna. I do na marlapatan, molo rintik gareja unang pada tarkompli gogo, gogo, gogo. I do. Jadi, amang pande nami, ane panggalan ma, pidong angka na ane jam 2 ma sangkari dong, anak-anak. Baen damang ma, musik na hombar tusi. Oke. Ndang songon i dia. Ndang adong dope 2 bulan naung laho, ia laho mantap. Jadi, sada nai, na hurang pas, na matua. Jadi, hami ma dison songon ganti ni tulangmuna na tolu. Naung dison ma hami sude saluhutna pinompar, hami ma mewakili na adong di Pulo Batam. Kebetulan hami naung tolu dison na marhahamaranggi. Jadi las ma roha ni laengku dohot ibotongku di manjalo songon diboan hami dison ulos na ganjang sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna na ito tu joloan on, paihutihut saluhutna angka pinomparmu. Songon i ma nang di pahompuna nami, di bere nami, tetap ma nian dibaen kursi i. Alana adong do sahat ulos tu bere nami. Bere boru dohot baoa. Iya, sini. Sini, Bu. Sini, sini. Sini. Iya. Oke, di depan, di depan. Iya. Jadi ma lae, tung pe so dison naeng nantulangmuna, naung dison ma saluhutna dohot angka tulangmuna. Nga rohami ni Ganjang do hami songon tulang bulan. Torop do hami di Pulo Batam. Jadi tung songon i pe haroro nami, las ma rohamuna manjangkon haroro nami. Ditambai aha ma? Di dia namboru? Namboru. Di roha. Sai ganjang ma umur namboru. Bereng ma hami di angka punguan i, sai torop di Pulo Batam. Las ma roham da namboru da. Nah, tung pe rupani haduan marsogot di na mulak namboru sian tano parserahan on. Songon hata ni natuatua ma dohonon tutu. Napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung pe padanta padaodao namborungku, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Songon i nang angka saluhutna nang laengku dohot angka iboto nami. Songon i ma ate lae dohot ito, tung pe partingkian na singkat on, las ma rohanta saluhutna tu joloan on. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma, ditambai. Nang di hita saluhutna. Mauliate, tarlumobi dipasahat hami di keluarga besar ni amangboru nami Raja Istorus, di na mangalean tingki tu hami, apala di partingkian on. Songon i ma di ho namboru nang amangboru na ro sian bona pasupasu. Las roha nami mamereng, hipas do namboru jumpang nami di ulaon ni bere nami dison. Di siala ni i, di hatuaonmu, tangiang do na boi pasahaton nami tu Amanta Debata, asa ditambai Tuhan ma hasehaton di hamu. Asa tung las roham pairingiring angka pinomparmu. Las ni roha nami, tangiang do na boi pasahaton nami, molo tung marsogot haduan mulak hamu tu bona pasupasu. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, napuran tanotano rangging marsiranggongan. Tung padanta pe namboru, amangboru padaodao, tondinta i ma na marsigomgoman. Songon i ma nang di hamu lae nami. Di ulaonta di bagasan sadari on, i ma di na pasahat batu sulang hamuna manang pe mangkaramatan. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, boi do denggan ulaonta di bagasan sadari on. Jala pinta nami ma tutu tu Amanta Debata, asa di naung sahat tu hamu angka hata na uli na denggan dohot angka pasupasu naung pinasahat ni saluhutna horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna, pasauthon ma antong Amanta Debata. Diboan hami ulos na ganjang, sitorop rambu jala ulos. Sai lam tu ganjangna ma parrumatanggaonmuna, tu pakon ni keluargamuna, tu joloan na ro, tongtong pasupasuon ni Tuhan. Asa ulos na hapal ma tutu, asa lam hapal-hapal pasupasu ni Tuhan pasahatonmuna, tarlumobi ma dipasupasu Tuhan hamuna di na laho pagodanggodanghon nion bere nami na tubu. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, demban ni parsuburan ma tu gambar ni sitapongan. Di parrumatanggaonmuna, sai tongtong ma hamu sauduran, jala tongtong ma marsihaholongan. Ima tutu. Pinantikhon bujur ma tu topi ni tapian, tung tu dia pe hamu mangalangka mangalualu rumah tanggamuna, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, tinogu tu tikas. Sahat dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong dipasupasu Tuhan. Songon i ma sahat ni hata sian hami keluarga besar Sirait, dohot on pasahat hami ma tu hamuna parmusik nami, asa Di saluhut ni pangaduanmu, di gokhon dohot di joujou nami, di hami pargellengonmu, di na patupahon angka ulaon las ni roha marhitehite ni anakkon nami dison. Tung las do roha nami amang raja nami, naung dipasahat hamu di hata gabe, hata pasu, dohot angka motivasi di hami, di boru na di barang. Molo tung pe amang raja nami naung dipasahat hamu annon angka ulos, holongmu tu pargellengonmuna nang di hami pargellengon. Ndang tarbaen nami amang raja nami marbungabunga tanganmu. Molo pe hona sundut tangan nami amang raja nami di na manjalang hamu, adong do hata ni na matua na mandok. Ndang sude na bolon anggo sangkap singkali. Ndang sude hami pargellengon, ro ma nang pahompum jala hamu hulahula nami, tung pe sadia na tarbahen nami. Molo tung pe amang raja nami, molo dung simpul saluhutna dipasahat, molo pe marhahulahula hamu amang raja nami saningan, parantaran na bilang singkat ni alam ni bagas nami. Tangiang nami nuntup tu Amanta Debata, asa Amanta Debata na pataruhon hamu, na mandongani hamu sahat tu inanammu. Songon di hata ni na matua mandok, napuran tano tano, na rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta annon amang raja nami padaodao, anggo tondinta i hot ma tong marsigomgoman. Molo songon i amang raja nami na boi tarpasahat nami. Tuhanta ma na pasauthon las ni rohanta saluhutna partingkian on, pasahat hami ma tu Tuhan. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Parmusik nami, baen hamu Sirait na Godang i. Sirait na Godang i, atur jo. Pangolu tabi adik nai, sude komplikasi, dandanan nai. Baen ma. Na, sian aha pe paningkiranna, anggo i do, terhocot baen. Mantap do baen jo. Sirait na Godang i. Cuy. Margumuli ma di bere. Las ma roham bere, nunga tung manjonok tu ina acaranta di bagasan sadari on. Di siala ni i, naeng ma tongtong nami hamu tutu tu bagas ni bagas ni. Asa tangiang ma na boi sipasahaton nami tu Amanta Debata. Ditambai Tuhan ma hasehaton tu hamuna na dua. Margogo ma hamu di na laho paborat-borat pahompu nami na tolu i. Ima so sonari, ro pe tandana, di tangan nami. Jadi, las ma rohamuna di haroro nami apala di bagasan tingki on. Molo tung songon on pe, na boi tapasahat nami di na laho manogu hamuna di bagasmuna, asa manogu na uli, manogu na denggan ma i tu joloan ni ari on. Tongtong pasu-pasu ni Tuhan. Songon i ma na boi hupasahat hami, parmusik nami. Ala naeng toguon nami ma bere nami tu bagas nasida, na damang ma gondang na parmusik. Oke.